Umwanya nzoronka nzoba ndi mu bundi bukorwa. Jojo, Jojo, ngwa hano. Urahagorobera jema. Yego, wahejeje gufungura? Yego, nahejeje. Egome aho mwana. Washaka ko ndagufasha? Nukuri oyaye, jewe nukuri ndakunda umwana akunda ishuri. Erega muri iyi myaka tugezemwo, ishuri nibwo buzima. Nibwo buzima. Urabona, ishuri ni gutuma witeza imbere, ugateza imbere umuryango. Erega natwebwe mwananje, urabona ko turiko turashika mu zabukuru, niwe uzoza uratwunganira. Hema, nukuri ntugire ikibazo. Yego. Ndavye kuva mu wa mbere Yego. ukungene mwanyitayeho hamwe nawe ukabura n'agahuzu wambara kubera je mwikokera jewe. None? Hema, nukuri ntimugire ikibazo. Ubu uma iyo myaka 2 yohera, uzorya wicaye, wiryamiye. Naho. Byose ni jewe nzobijejwa, ibyo arivyo byose. Naho. Ni jewe nzobigira, nukuri kw'Imana. Ntugire ikibazo. Hanyuma rero nagomba ndakwitumire kw'ibutike. Eh. Ego, unzanire ibiro 2 vy'umuceri, unzanire n'ikiro c'amavuta. Indagara zoza umenga zirahari. Untabare unyaruke. None kumpaye mani nta mato mato ufise? Niyo nari mfise n'ukuri, nta ngorane, barakugarura. Oya, ntaco. Ego. Reka nzane isashi. Eh. Hanyuma nce ngenda, kuko na jewe ngoma nce ngaruka kwiga. Ego, untabare n'ukuri, ntusamare. Oya, sinteba, na jewe urumva yuko ndafise ivyigwa. Ego, ugamburuke nk'uko wahora mwana. Ego. Ntusamare. Oya. Nyaho. Aho rero mwana wa mama, murakoze, urakoze Edi. Yego na. Aho ubona abandi bagenzi twahorana basigaye banyinuba ngo nuko sinkija habona ngo kandi ngo ubunama mu boyeboyebo. Abo kandi kubera urya mwigeme wanje ndiko ndigisha mw'ishuri. Hamwe woheba kumwigisha ngo agire aronke diplome, Yego. yokwidogera. No. Kandi nawe ubuhomvye. Sinoba ndi umugabo nono. Basha. Ibi by'amayoga navyo usoma usubire hajya wihaye icupa wenyene uba wiyimye. None sindakubitse ku mutima nk'ubu. None nk'ubu jewe buca ndongoza. Yego. Uraza amahera ndiko ndasesagura, none Naravyumvise. ndongoza umuhungu wanje. Woshe aho bazozana isuguru, bazana ikarato y'ivyeri, bazana ikiro. Hanyuma wa muhungu wanje ukwezi guheze ukundi guhera hembwa. Nagateka. Nawe urumva ko ndazi ko ari inkumi, mukure mwishure ndabiko utazobuhombye mugomba bako. Oya. Soma ni wabusoma mutama, soma. Urakoze nyakugira Imana. Ewe, numve ngo baravuga azote batsindesha. Ewe nangwa hajya uriko umuronderera akazoza kandi atakagushimire, hajya n'itongo atsinze nitongo uzoba umuguriye. Neza neza. Canke urupangu nyarupangu. Carungurire nawe. Jojo, Ni sawa. Ha, unatoka ku masomo? Yego, niyo mvuye. Jojo, Sa. amakuru make? Ni sawa. Eh, Na mwebwe? Yego kabisa. Muragumye muhira? Jojo, Sa. nahora nifuza kukubona basi. Kumbona hari umbona none? Imana ikora byiza. Kubiki? Ko mbonye tubonanye. None ga Jojo, we ntushaka yuko tuyaga? Ya, kuyaga bivana n'ibyo ari byo turiko turayaga nawe. N'akazina kawe karakuranga Jojo. Eh, rega harya abavyeyi bakanyitse babona igituma. Uri mwiza, umeze neza. Je ndifuza ko twokundana. Ugaheza ukaba uwanje. Jojo, none ivyo ntiwovyemera? Hanyuma ujya muhira nawe? Abi muhira nta ngorane Jojo. Ntugire ubwoba Nta Jojo. ngorane? Ntibigutere ubwoba. Ariko nawe uratuwenza vraiment. Jojo. Jewe ndagusabye tuze uzoze muhiri wanje tubonane tuganire. Yego, mu bisanzwe ni uko wari wabishatse twari kuganira n'ubu, ariko ni kubera numva nshonje. Navyumvise Jojo. Ndafise inzara vraiment. Sibyo? Yego. Arongeye gufungura, hanyuma niwabishaka naho hobe ejo. Canke nkasi umwanya wari wo wose. N'ubu twari kugumana umwanya munini, Jojo, nuko mbwiye ko ushonje. Ya, vraiment ndashonje, numva asha, numva wapi munda. Jojo, ndaryohewe nuko mbona tubonanye. Oya, nta ngorane. Yego sha Jojo. Nta ngorane, tuzobonana. Yego, bye Jojo. Ubona unkeneye urashobora no kundungikira agakete. Uzunsange muhira. Nawe ntuzi kwandika? Oya, ntaco nzotuma. Uzomenya ivy'iwawe ukuntu bigenza. Yego sha. Harya ko anyiteye ko Imana yankundiye ikandema nkabaho ku isi, je gwembe ko Imana imumpaye kandi ikamunyereka, nzomurya gushika naho n'ipantaro azoyigurisha kubera jewe Jojo, kubera yashimye mu bandi bakobwa bose, yabonye ko ari jewe nduta abandi bakobwa bose. Ntegeza kumurya hamwe n'ipantaro, icyo ari cyo cyose afise, n'akanya kabotike afise, n'imangazini afise, igenda kubera jewe Jojo. Emwe yemwe, Jojo ndamurosa ibaga kwemeye ko azoza iwanje, nanje nze ndamwitondere Jojo mpaka nze nduhuke nshitse kuco nshaka. Ndamufasha ibaga. Mugabo mama, muriryosha, ibi byose nivyo mwisi. Hemwe, ibyo byo ni ibyo ubonye. Emwe mukama w'ikigo. Ibyo byo ni ibyo ubonye, mama wanje. Mukama wanje. Yemwe, raba. Aha rero ni wa mukobwa. Uwo ni wa mukobwa. Mukama w'ikigo, amavuta y'ubwoko bungahe? Reka ndakubwiye ntibyo ni ibyo ubonye. Aho ngiye muri iyo nzu, akanyinga k'ibicupa biri ngaho muri iyo nzu, wa mukobwa uri ibyo bipodora, raba ngo nibyo bimonora, jeho nta n'ibyo nzi. Ye, umve. Aho sinkivuga, narahomewe. Ntabara mwiza wawe. Ewe wa mukobwa, hewe mbeye ndagutera inkuru, ubu biharaje izindi nsono ngo z'amapasira. Erega baraja ngaha bagasonesha zigera mwene ngaha. Berekana itako. Yego, umuyaga nguza kuza ukubitire ku impuzu iriko irazungazunguka, maramara uri umuvyeyi ukagusiga ataco wambariye. Ntabara. Yego, nukuri kw'Imana. Mbe urazi bijya ko arizo nkwezi z'akarongo, hajya ariho handurukira ubuntu bw'ubuhumbu gahebwa, ni ukuri hajya niho handurukira ubuntu bw'ubuhumbu. Ubuhumbu, nukuri kandi kw'Imana. Gashaje. Yego. Ni ukuri ibyo bintu biriko birakwegera abavyeyi benshi. Baratwambitse ibara ngo ntiturera, ngo ntitugira gute, kandi N'abantu ivyo twaruta. n'ibitoyi, ubu ni bose uraze ubu naho abantu ayo bavuga. Jojo uramubona? Ndamubona. Ubu ariko baravugirana yuko nawe nyene yamaze guta umurongo. Urazi ko amashure yarayarembeje. Yari yarembeje. Yarayarembeje. Yari yarembeje, nukuri nguwo kw'Imana. yahitananye na Gwembe. Gwembe nawe urazi ko ari igisazi adatora. Nyina wiwe nawe ari mu munezero ngaho ubu, ngo yiteze ngo umwana wiwe agomba atsinde. Yego, Nuko ngo ngo niko yiyumviye. Yego, ngo amashuri umwana wanje arayarembeje, ko bigendanye bifata ihundahunda. Oya, nukuri kw'Imana, hakagira ikintu buca hatora. Gwembe. Ewe bavyeyi, tuzopfa twishura ubusa mukama, kandi mama twaruta, mugabo vyananiranye mu Ubu haracariho ukuvuga. Oya, nukuri kw'Imana. Udatamara cafise ivyo muvuga, numbatse naraheberanye. Abo ngaha mwebwe impinja muri mu maki? Ni intore. Ko witabira muhunzi? Mbega ni wewe? Nagira ngo uri ku kintu. Mahoro neza. Amahoro. Mahoro cyane. Amahoro. Mahoro. Uraho? Yego. Ndakubona nka none. Kamandira shushe. Epo. Nukuri. Nturarya? Yego kweri. Nagira shushe. Yemwe gaye. Ntanjye ubura. Naho mweze. Yemwe mukama wawe. Waheruka kungendera kera n'ahandi. Sivyo nyene. Sinzi n'ikintu Umwanya kikozanye. urangora shana ko ubona n'akariya gakobwa kaba kamfashe udukorwa kiga mu mashuri. Umbonera kisohora. Arisohora n'ukuri. Jojo. Aho di. Nanje ndakora udukorwa jenyene, ndabura umwanya wo kuza ngaha n'ukuri. Birashoboka ko ari n'ukuri. Yego, je na je ndavyibaza nk'ubu uye ujya ntaco umutuma. Nta na kimwe. Nta na gito ntumutuma. yagufasha n'ukuri. Ya nuw'ivyigwa nyene. Ewe sha. Urazi ukuntu abantu biriko baravuga kuntu ntuzeye Jojo akundana na Gwembe. Uzirikana Gwembe nawe ari igisazi gasha. Uraraba neza sha, turahumiwe. Itu jewe ivyo bintu ntavyongera nembeye na rimwe. Reka ku Ubwo n'urwango banka umwana wanje he. Nukuri ntiwurigura hakana gutyo oye. Wowe none ubu ubibona barabivuga gose. None gasha, none nkaba uravyemera, hari aho Jewe. wigera ubabona bari kumwe? Umve, jewe ndabishyira hagati na hagati kuko abaza kubimbwira jewe ndibaza neza yuko bataba bariko barambesha, barakundana na Gwembe. Oya sha. Urahumiwe. Ndavye ukuntu umwana wanje akunda ishure, nta kuntu yoca abangikanya n'ivyo bintu vy'ubuhumbu, sinemera namba. Wewe ivyo nivyo wiyumvira, burya mu mutwe wa ntuzi iciyumviro kiri muri we sha. Ngo ni Uwo Gwembe urwango. yamwinjiye, kandi urazi ko ari umusazi ino muri iyi mitumba y'iwacu, ari we musazi wa mbere abaho. Ukazokuva basubira kumvugira umwana. Mukama niko. Uce wamirira ku gasozi. Ewe mukama, ngurya ni Gwembe mukama azoma asigara ari igipara. Noneho birabuze. Ehe mbere bayi. Mukama. Nukumperekeza shaka wirekere. Mukama usanga ushavuye, genda uzobumbarira. Ehe. Bayi. Ibi nari nabiharuriye amahera yabo. Odihemu. Jojo. Ni sawa gasheri wawe. Yo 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 Jojo. Jojo. Ni sawa. Uraho gasha. Yego kweri. Reka ndakubona nukuri. Wariko uranyandikira none ko mba nawe. Nariko nakontorora sha. Reka ndakurona agatebe wicara. Yego. Nduhuke vraiment, narusha urugendo ni rurerure. Aha mu bisanzwe naho wari kureka twari kwicarana ngaha nta ngorane. Aho urinze kwigora. Oya ntaco. Ni sawa none ga Jojo. Yego. None gasha. Sa? Ah, wiyumviriye gute kuza? Mu bisanzwe numvise ndagukumbuye. Iminsi nabonye yari haciye ari myinshi tutabonana. Nza numva bana nkeneye kuza nyene kugira tube turiryohera twe Ndaryohewe. nawewe. Ndumva ikiri ku mutima ko cururutse. Nkorotse None konse. ndakoze imana iki? Ifanta canke Primus? Oh, yeah, je ngoga Primus. Nivyo nta ndabiheba. Yego. Ko Imana yampaye tukakundana. Nzokurya. Aha. Ash. Nzokurya gushika naho. Karibu. Karibu sheri wanje. Akurire tuno tuntu twawe. Nta ngorane sha. Nyine ndatugumye. Gumya. Merci. Nabwo ruvuga ngo iki? Arasanga. Sha. Sa? Eka nibintu. Ibintu basi. Ni ibintu gose. Nzokugurira mugore mwiza uzohora ugenderako ugenda kw'ishure, reka barya banyeshure burya bukobwa urabasumba. We mu bisanzwe aho nawe utokwikoroga ngo uri kunkungurira mugore mwiza, ko wagize Imana tukamenyana, ubu uzopfa urya nta ngorane, ico ari cyo cose ushaka iwanje ntuzobura. Ewe haguruka rero tugende mu nzu tube turateramirayo. Nta ngorane. Wewe turi kumwe nta gipfa jewe na wewe. Mbe yawode we Piyero urayumva neza? Sha vyukuri je ndahendahenda. Nivyo. Wowe uratomboye. Jo ngico ikintu rero kitanja no mu mutwe. Oya. Sinigera ndavyumva na gatoya. Sha aho baho kubabiyeko. Wewe rero uvuze ko vyose ari sawa. Urumva muri France hariho akantu gashaka kungora, mugabo naho nyene ndabona ndahendahenda. Nivyo. Ndahendahenda. Jewe nukuri uransabira. Aho nciye hose nsanga ari amafuti gusa. Je rero sha cajoze ndaguhanura. Sawa. Twemere dukurikirane ishuri. Ego vraiment nivyo vyiza. Basha tuzopfume twemera n'imitsirande. Ego. Bapfume bavuga ko twarisaziyemo. Muga tubone ko amashure tuyamaze. Tuyamaze vraiment nivyo vyiza. Jewe ntubona kugeza iyi saha aho ubona nyene nicaye ngaha nyene musi y'iki giti. Yego. Naho hazoza umuntu ameze gute sinzomwumviriza, nzokwibandaniriza iri karamu gusa mpaka jewe ndose ico ndondera. Iwanje ndabona ko ibintu bizogenda neza fresh. Ibike je ndabona n'ukuri kwizompa. Burya ishure ni nziza. Nziza jewe ndabizi vraiment. Yego. Jewe mbere ngomba ngende, ndabona ko amasaha agiye, ngomba ngende kwanura impuzu nasize nanikiye, tuzosubira. Sha naje ngomba ngende. N'inzara numva umenga iranyishe. None ntuca hiyo ruguru? Yego je ncaha. Cuza rero uburamperekeza nta Nce bwoba. njabukira hamwe ku mudahwera. Yo harya ni hafi. Harya niho hafi. Uca udogera muhira. Yego. Je ndashima akagwa henaka. Oya mbere urakoze. Urakoze uramvuna umukoshi. Yewe. Hari inkuru je nagomba kukubaza. Banza usome ntuburambarira. Oto. Oya, je ngomba nsome nihute. Ubwo Gwembe ko mbona yirukangana kajya gakobwa ko kwa Majanyuma. Ubwo bicaye uko gusa. Ndingere ndamuzi. Wewe wovyemera. Uko ndamuzi Gwembe. Akuranya abakobwa. Nkujya hindurisha nkujya akuranya ishati. Ubwo iyo bamwicaranye uko ubwo ajya ntazava muhunganira nkuko yama yagize urwaruka rwacu ndakubwire. Akaba ariko. Emwe tuzoraba ikizobava mu Je ndakubwije ukuri. Rwembe nta muntu arimo. Nta nibanga afise. Mbega urazi utwana tw'utwigeme aho umenge nigere tungana. Utwana tw'utwigeme aho utwari kunganiye nitwishi twiga kw'ishure. Banga biragaragara. None akwiye kugirwa gute gano? Gute nyene? Umuntu angana gutya wiyimve angana kurya. Ndiyo heba ngo yisonere. Ubwo ntiyarapfuye. None tumuhebere none. Ubwo ntitwamusengeza. Iyo ngeso ngo ayihebe. Wewe uvyemera ko twamuhebera nuko umushengeza nyine. Ngo tumushengeze. Oya araduteza isoni. Aratumara amaje ngakuri uwo mutumba. Umuntu angana kurya anyegena n'ubwana bw'umukobwa. Bungana nabo yavyaye. Nakamara amazi. Soma wa muhungu we. Soma nakeza kavugura. Yewe gafindo biramvindaniyeko. Ibiki? Aha wa mwana wacu. Nagiye mbona mpagapapuro kare. Yaho. Nasanze kanditseko ngo ibirato byamuheranye n'amakaye y'ibibazo atatu. Yego. Nanje nkaba uzi kandi ntaraheza n'ukuriha. None rero ndabigenze gute? Uzirikana shaho naho nirukiye none je narushe. Ngira mpebe nzi gutanga ya myumbati iri ku musave. Warushe. Yego nukuri. Mbega ntuzi. Ubuhoro nyene ashigaje imyaka 2 ngo atsinde. None emera nyene wikokore nkuko wahora. Ehera bibihaje twaragurishije. Ibitoki ndagurisha. Nikawa ndagurisha. None ubu ntaye ku murima w'imyumbati. None wumva ivyo bintu gasha bitagoye. Ahubwo ndagukomeye amashi. Ivyo bintu ugira widoga. Nukuri ugira ururimi rwiza. Nawe uragira ururimi rwiza. Umwana wanje atatsinde ndabe ko azonshumbusha. Abuzwa nande? Sinzoba nkiriho. Yewe, nzoba waroyehe. Ndendagiye kuraba mugabo asekuru guswara. Nyaruka. Kandi ndazi kudidira. Ayaguha yose wakire. Ndavyimenyera. Aho. Mbega none kutanywa cyane ngo ndakongereye. None niyo ndayigejeje. Izi nzoga naho ndazinwa, je numva merewe nabi mu nda. Uko maze iminsi ndibwa nkasesemwa nta n'ikintu numva ashaka gufungura. Jojo, reka kwihebura. Uce wihebura. Niyo inzoka niyo yongera gutyo. Je ndazi neza urazi ivy'iwanje na wewe kuntu bimeze. Aha je nibaza yuko nawe mfise imbanyi. Jewe ico nokubwira, mbona yuko ugenda kwa muganga ukipimisha, hama niho ushobora kumenya ingwara urwaye iyo ariyo. Nanjye nibyo nashaka, numva nibyo nari nkeneye kukubwira, ukampa amafaranga nkaza kwipimisha, nkaraba ibyo ari byo, kuko ni ukuri n'imfungurwa ndazibonye nca ngomba kuvomisa. Numva nta n'ikintu na kimwe nshaka kubona, nta n'akayabagu jewe mfise, nta n'izi nzoga nyene sinzi. Jojo, je ndabona yuko utanezerewe, je sindyoherwa, naje bituma ntagira akayabagu ko gufata icupa ngo ndarinywe neza ndyohewe. Ese nakubwiye igituma nuko yameze nabi mu mubiri. Ndumva ibintu byahindutse kandi bitegerezwa guhinduka. Urabizi na wewe iby'iwanje n'iby'iwawe ukuntu bimeze. Nani hamwe nyene inzoga ni uguhambira. Ah. Ntacyo, nta kundi ndi bukubwire jewe, nuko nyene jewe ndakuremesheje, ahubwo itanezerewe jewe sindyoherwa. Yega ntegerezwa kujonjogorana, nubona nsigaye imeze. Ni ukwiremesha. OK, tugende, amafaranga ndaguha, tugende kwa muganga. Nzogenda kwipimisha ejo. Mbega mana yanje, umwana wanje Jojo kwamaze iminsi umenga ari mu maganya, yahora uwo mwana akerebutse, none ga mukama ivyo bintu vyamushikiye n'ibiki? Yahora ari umwana akerebutse, none ubu ashitse ashika yicurikiye, nta n'ijambo na rimwe akivuga. Yahora ari umwana akerebutse, twatera inkuru tugatwenga, nkumva ndaryohewe. None ga mukama ivyo bintu vyashikiye uwo mwana wanje n'ibiki? Jewe Jojo ndabaye Jojo kweli, ngo ndi ninda. Ndavuye kwipimisha, barampimye, basanze mfise inda. Ariko gamana, aha amashuri yanje arahagaze, nari nsigaje amashuri make ngo mpeze. Aha ndazi mu muryango ngiye kumererwa nabi, haba ku ishuri nyene ngiye kumererwa nabi, ibara riraguye. Reka ngende kubwira mama, ndamubwire ndawe umuti yontoza, n'ahandi hoho atawuntojeje ibara riraguye. Reka ngende. Mama, ibara riraguye. Urabona yuko nari nagiye kwa muganga. Wari urwaye none? Sinakuba ningiye kwa muganga kuko nguma ndibwa. Nagiye rero bace barampima, bace banumva, bace basanga mfise inda mugama. Uti ngwiki? Urabona yuko nari nagiye kwa muganga, none bampimye bace basanga mfise inda. Yo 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 yo, ijuru rirankorokeye ko mwana vyeyi. Ntibabyumve, ahubwo nashatse kubwira Reka unatse ndabigira. umugambi mama, nukuri kw'Imana icyo Mbega twakora ndabigira amashuri yanjye gute? ntapfe ubusa. Mbega ndabigira gute gamana ya? Mbega njambu wanje. Oya, nuvuge buke buke. Oya. Nakukuze ntuzi umugambi mawe, nukuri kw'Imana. Oya, urakagambirwako umugambi, ndagutoje, ndagusabye uve mu maso, hoshi igenda. Mama, uranyirukanye. Inzu wakuyesha, hoshi igenda. Ahubwo mama waje uranyirukanye. Ewe mwananje, urakankore, hoshi yo. Mbega se wiwe ndayimubwira ngo iki? Ndiko ndategerwa, ndiko ndategerwa. Mariya ma nari nizigiye kusomera, none ndamaramaye. Mbega se wiwe hazovyumvira? Mbega nzobigira gute? Mbega buca nja hehe mu bandi bavyeyi? Ndaryambaye mana yanje, yo yo, mbega njambu wanje. Yo yo. Mbeko wigonye ngiye ndayihomesheje mwene umukobwa wa musore mumenagure. Reka none ndakubaza, mbeko wigonye wabuze iki? Hasi ndi umuntu ndikiruruma. Kubera iki? Turaryambaye. Wa mukobwa ngo yaradzezuye. Wowe Jojo? None wagira ngo ninde? None arihe? Ndamwomoye. Yo, kuva ubu nawe cumvire, cumva mu maso, umvireho, ugenda mukurikire. Mviraho, mviraho, cumviraho, cumviraho. Uribarasha ukinja ukampomera ngo gurisha ibiharage, gurisha imyumbati, gurisha ibitoki, gurisha ikawa, ngo bucatsinda. None ivyo nivyo mwadutse mubona umukobwa wawe? Sinari nzi yuko ari inama mwagiye. Nabaye maboko aruhira imihimbiri. Aha, niragendana. Yemwe, yemwe. Halo. Hodi hemwe. Amahoro. Niho urwana mu nda, ntiturwana mu nda. Mahoro. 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 Ni sawa? Ni sawa. Iminsi myinshi. Yego. Ndayibona wagomba uje ko mbona umenga wikoze. Nagira ngende ku kazi. Ku kazi? Urafise akazi? Kudandaza. Nagira n'akandi kazi waronse. Ni akazi nyene. Ko mbona- Nanje aha nanjye ndafise ingorane kandi nazitewe na wewe. Ingorane? Ingorane nyabaki? Aha nagiye kwa muganga, urazi ko nakwandikiye ndakubona ndagwaye, uca uvuga ngo uragenda kwivuza. Nagiye kwa muganga, ngiye kwa muganga baca bampima basanga mfise inda, kandi urazi iyo nda nayitewe na wewe. Jojo, ubwo ntiwihenze? Nihenze? Noneho urukundo rw'iwanje na wewe nturuzi? Jewe urazi ko nize yagamukama, nawe ukiga amashure. None utize amashure arashobora gutera inda uwize amashure? Erega n'ibiharuro birebire. Mbega igihe uyitera wakoresheje ibiharuro bingahe? Guteza inda umuntu bica mu biharuro byinshi. Ibiharuro wakoze ni biki? Erega no kubanza kuvyiga. None wakoze bingahe? Utize ntushobora gutera inda uwize. Ubwo mbunyihakane jewe Jojo, nayitewe na wewe Gwembe. Ubu rero harageze yuko unyihakana. Mbega ubwa mbere na mbere wahora uboboteza, mugu ubu harageze yuko uvuga ngo inda ngo zitera abize. Oya, twara rero, twara iyo nda. Ndayijana he? Ndayizanya he? Iwawe niwe wayimpaye, niwe wayimpeye. Mvuze ntimviraho. Simvaha, simvaha. Ntuva Kuko ngaha. niwe wayimpeye. Aya magorwa yose, waza amashuri yanjye mfise, nayisigaje amashuri make kugira mpeze. Ugomba None nico kunsambuza. gituma rero ntava ngaha. Usambura udasambura, amafu ni iwawe. Ubu rero ngomba ndagusambuze bishike. Ushimu hapa. Ndahava, sindahava. Ubu harageze yuko, uraharageze yuko ugomba- Ushimu. Ya! Ushimu hapa. Urabona? Waza kufyina atako ntiwari uzi ko ndi umugabo. Asha, ndabaye Jojo kweli. Ati ndi Jojo. Nari Jojo kera. Mu minsi iheze. Ndabyo kunkore nahurumbirwa na bose. Yaba abasore, yaba abagabo bafise amatunga. Kubera amashuri yanje nari mfise bampurumbira. None ubu ubujojo bwanje buraheze. Kubera umugesera ari aho yangwishije mu rudubi akantwaza inda, muga nta ngorane. Ko natomboye nkaronkwa umugenzi amuha umuti, akambwira ngo nenda wuvugutire mu kabakure ndawunwe. Ndazi ko mama tutabonana, atambonana, atanwa no mu mazi. Nca ngenda ndawuvugutira aha kw'ibombo, nce ndawunwa, ndawuvugute, ndawunwe ata muntu ambona. Hanyuma rero ikiba kiraba ni mafu, impfa ntapfa setu. Ndazi neza kiragenda kiramvamwo, hanyuma amashuri yanje mpeze ndayabandanya. Muga Imana yompa nkakira, umugesera araho yangiriye kino caha akantwaza inda yaranyihakanye, nzosubire kumubona ngo Jojo, ngo Jojo, ngo ibiki n'ibiki. Tuzosubira kubonana n'aya mazi, ndi minisitiri, ndinde birabisha, tuzobonana. Gusa ndazi ko ata mutima afise. Abantu b'abagabo ata mitima bafise. Kanigire gusa nze gukora icyo nzi nabonye gusa. Nsige ndatwandikiye ndabe ko uwo munsi ryovamwo. Emwe, iyi mvura imaze iminsi igwa, jewe ndabona ko ntarica n'ukuri. Urasenya nyinshi. Eshe nteni wowe uzi umuyombekero utavuga. Vyagenze gute, mahoro? Nta mahoro mfise sha. Reka share, reka share, Nibiki? bimwe wambarira nasanze ari byo. Ibihe? Ya wa mukobwa. Jojo. Inda, ehe, agenda aragira gutya ngo aragiye kwipimisha. Ko bariya gatata. Bacamupimye ayo mata. Ukamwaririza. Nje ndamwirukana rero abimbaririye, nibaza nanje ngo mu nzu ngo ndaronka amahoro. None se wiwe nawe yagize aravyumva, yaciye antumura. Ubu mvuye njumajuma sha, bose nkigiraho nkika umusaya. Mbega mumwirukanira iki? Mbesha numva narushe. Mbe mumwirukana Ngomba ndaje. Ubundi bwobwo none murayikurayo? None wanje aramaramaje. Narakubwiye sha, urampaririza ngo ndiko ndakwangira. Ngo ni urwango banyankira umwana. Uwo si wa mugabo Gwembe nakubarira, nawe ukaguma uharira, kandi uwo ni Gwembe. Sinabwiye ko ari Gwembe? None ubwo siwe? Wumva ingena mbazabasha. Wamukamara igikorwa yanikoreye ko numva byanze, numva ndiko ndapirirana rwose, ntako ntagize mu byahise, numva byasenzwe yo. Wamukamara igikorwa yanikoreye anyoye, Mana yanjye, jewe ndagowe, ngomba mve, nta kibuze uno munsi nawera. Wamukamara igikorwa, ndagowe, ndapfuye. Ehe, ni Jojo, mukama w'ikigogo. Jojo, Jojo, nibiki? Nibiki ga Jojo? Marariya. Malariya? Ego. Vugisha ukuri, Jojo, hasi numvise ko ufise inda. Malariya. Inda, reka kwifyonda. None si ubwo Reka kwifyonda, ahubwo avuga ko igeze tugutabare. Wewe kutayitwara kandi wewe ufise umugabo. Umugabo yayimpaye ahubwo Abakobwa namba murabaza. boye guma hamwe. Ahubwo reka icyo ndakubwira ukazima wowe. Reka ndakwiyagaka, ntushobora kwifyonda kandi mu nda. Abakobwa b'ubu baremeye, abakobwa b'ubu baremeye. Umviriza ndakubarira. Ndakwereke. Jewe ndaraze. Umbere mama bino bira. Yego. Abiguha wewe. Abiha umwe muteyi wanje. Nuguri jewe Nagomba nakubwira ndapfuye. ikintu. Ndagusavye ntusubire kuyiboha. Emera ko igeze. Emera ko igeze. Twabikoranye nawe. Tugutabarize. Uyu mukobwa avuga yuko ariko araribwa. Jojo, nibiki? Ngo ariko araribwa, nawe numvise ko afise inda. Ubu turabishe ko ageze. Niwe jewe ndabizi, ahubwo mu bintu bibangutse binyaruka, mukure hasi tumujane kwa muganga. Tumukure hasi tumujane kwa Tumujane kwa muganga. Tumufashe rero. Ndabizi. None aha yari yahaje gute? Wanje ndabyiyambarira. Ninahora mureze mu bitware. Ego, ho gitoya. Mugaho mararira. Oya, ho ngende muganga arabyimenyera, muganga niwe aza kumenya icyo urwaye, kuko ibyawe jewe ndabizi. Reka kwinyuka nawe maboko mumujane ho ngo ni malariya. Ego, ngo muganga arabimenya, jojo dushitseyo. Ya, ariko je Rwembe ndaherewe yo niyumvirije Jojo aho yaragejeje kwiga, none nkaba ndayahagaritse. None Jojo kazoza kiwe kazoba kahe? Yego, niko Jojo we waracariho, ndashobora kumusaba imbabazi, ariko hariho abandi bapfuye tutagisubira kubonana ngo ndabasaba imbabazi. Ariko aho ndi ndakwiye guheba ubwo bukozi bw'ikibi bwose, kuko benshi barapfuye kubera jewe. Nari nkwiye kwisubirako, kuko ibyaha nakoze numva bindambiye. Basi. Hanyuma rero turavye ivyagushikiye, ni ukuri wagize Imana kugira ubone bakunyarukana ngaha kwa muganga. Hahandi ho baba wamaze gushengera. Niko nabibonye. Erega wavuye amaraso menshi. Niko nabonye ko navuye amaraso menshi kweli. Hanyuma rero impande y'ivyo twasanze ufise umugera wa sida. Umugera wa sida? Jewe? Oya, nta ngorane, ntiwihebure, ntiwihebure. None nibaza yuko ari vyiza kubikubwiza ukuri, kugira nawe ugende uzi uko umeze. Umugera? Jewe ngo umugera wa sida? Oya, ntiwihebure n'ukuri. Umuntu agiye kugushira mu rutonde rw'abo dukurikiranira hagufi ku vyerekeye abarwayi b'umugera wa sida. Ariko mugabo, kubera mwari musanzwe muzi ko ndi umunyeshuri kandi niga aha hafi nyene, muzobigira ibanga. Mbega erega twebwe Muze muvuge ko je ngwaye umugera. Twebwe nico twemeye, kugumya ibanga. Ntubaye uwa mbere, kandi n'ubundi sinoca mvuga ngo uzoca uba uwa nyuma. Ndabona ndazi ko abaganga bameze nk'abapatiri muri abavyeyi. Reka rero ndakwandikira imiti yo guhagarika ivyo vyagushikiye, sivyo? Hanyuma uca ugenda uyitore. Hanyuma ico nogusaba, nibaza yuko n'abari ngaho hanze bakwiye gutahura kenshi ikibi kiri mu gukorora inda. Hariho akanama ashaka ko tugirana, bagende bategereye ingorane n'ububi buri mu gukorora inda. Wewe ukibigira waruzi yuko uri kugira vyiza, waruzi yuko uri kurikingira, ariko ko vyamaze kuba, nibaza yuko n'abandi bakeneye gutahura. Ego, nagira ndabasabe mumbabarire kubona ndabagoye. Nkaba nari nipfujije kubagirisha aka kanama bitari biteguye, bitari bisanzwe biri mu ntumbero y'uwo munsi, ariko rero ndabasavye, ni impanuro ngomba kubaha, nashatse kubatekerera kugira iyo mpanuro mugende muyijanye. Ni ukuri hariho ibintu byinshi vyiharaje ubu unye abigeme benshi, cane cane abanyeshuri, eka n'abandi bigeme nyene atari abanyeshuri, bariharaje gukorora inda. Ubwa mbere hoho murazi neza yuko icyaha cyo gukorora inda gihanwa n'amategeko. Hanyuma murazi kizana ingaruka mbi nyinshi. Ubwa mbere na mbere, icya mbere, umuntu iyo akoroye inda birashika agapfa, biratuma umuntu apfa akavirirana. Amaze kuvirirana bikwega rwa rupfu, biratuma umuntu ahahamuka. Inyuma y'ivyo naho ugasanga umuntu aranduye ingwara. Ingwara zica mu bihimba vy'irondoka ni nyinshi. Ico rero nobasaba, mwofasha abantu bagize izo ngorane zo gukorora inda, nuko mwobanyarukana ngaha kwa muganga kugira ngo tubafashe, tubahe imiti. Nibaza yuko cyane cyane, mu majambo make, ikintu cyari cyatumye ndabasaba imbabazi kubera aka kanama ndabagirishije, ni muntahure, muvyumve, mwongere na mwebwe muronka impanuro muzoca mushika muza murabwira ababanyi aho muherereye, mu mazu, mu bunywero canke aho ariho hose muriko muragendagenda. Murabona yuko vyabaye akamaramaza n'ukuri. Sinzi ko ari ufise ico abaza. Genda kibaza, reka ntangure jewe. Ego, watuganiriye vyinshi, ni ukuri twewe urwaruka rwacu ruratugoye, kandi ibyo wavuze birumvikana. Urazi ingorane dufise, ntibatubwira ingorane nabo bafise. Nimba ari mu gisanze ntavyo tumenya ngo tubafashe. Urumva rero nabo bigisha babigisha, nimba ari mu mwanya azoba bishoboye bazoze badufasha, namwe mudufashe. Twe kenshi abavyeyi ntavyo tumenya, mutubabarire. Sindiko ndabatatira, kuko nababwijije ukuri yuko. Babigira mu mpisho. Babigira mu mpisho bibaza ngo ntibimenyekana. Nico gituma rero bibatera ingorane kuko baba babigize binyegeje. Naje ndafise ikibazo, nyakubahwa. Yego me, baza. Yego, muratubwiye yuko abakorora inda ari bibi kandi ngo ari icaha gihanwa n'amategeko. None jewe sinumva igituma umuntu yotwara inda hama akayikorora kandi yayitwaye abibona, ko mwebwe abaganga mukunda kubimenya, kubera iyo bagize ingorane baca bazi iwanyu. Turazi ko mwe mukunda kubamenya naho babigira mu mpisho. Nta kuntu mwoca mutanga raporo mu butungane kugira abo bantu bahanwe, kugira ico kibi ntikize gisubiye ngaha mu gihugu iwacu? Yego, ngira ngo ikibazo abajije mwacumvise. Ni ukuri ndabibemereye, twebwe ngaho iyo birinze bishika turatanga raporo. Nta kuntu ivyo bintu twabibona ngaha mu ivuriro hanyuma ngo tuvyigumizemwo, kandi nababwiye ko arakabi kabisha. Raporo ziragenda, kandi nuko ngira ngo vyoba bitarashika ku mutumbi wanyu. Abo bimaze gushikira ku mitumbi wabo baramaze kubona neza ko twe dutanga raporo, kuko baragaruka bagakurikirana uwo muntu. Hanyuma rero nagira ndabasabe n'ukuri, izi mpanuro ndabahaye muzigende, mwongere muzitahure, muze muzishikire aha. Nukuri ndabasabye ukwitwararika umuntu yakoroye inda, si ikindi mukwiye kumugirira, ni ukumushikana ku ivuriro, nta bindi mukazoba mukoze. Mwanyumvise? Tugire amahoro rero. Nibyo. Bisanzwe abona ni kuryosha ibintu nyene gusa, nka twayiguze turayisangiye, icabona gico cabyaye, yego, naho kitabaho nta ngorane. Urupapuro mwabonye ko nakwanditse, akirubike wewe. Nuko ubwo nawe yoshaka gata. Ariko abandi nawe. Mbe rero ndakubwiye Yohani, ibyo twasezeranye bibi byo nta bindi. Basha, ntagiharera. Ndahiye. Urenga hiki kandi nanditse je cyabona nanditse mwabibonye urupapuro naruguhaye. Natari ndakubwiye. Mugabo rero ndasaba ko mwotwongera. Yazanywe n'inda. Wese nazanywe n'inda. Iyi nyemwereke mbe ndahavura habesha. Ntupima. Ngenda ndayitwaye. Ngo tukure amahera yawe sha. Basha, murakoze kurema. Kweli iwiciya ego kweli inka yanjye nza kubura icirya kandi abantu barateye kubera iki? Ego nukuri kwa Mungu, mbega mata yonyene ubu bwatsi bwanje aho nahora ndondera ubu butema iminsi yose wamuntemera ubwatsi, ninde yaguhaye ubwatsi bwanjye iminsi yose? Ndawashana nambara uko nagowe napfakaye umugabo wanjye n'umuntu ari we wamwishe anyagupfapfa ubwo bwatsi bwanjye. Uramukama wanje mata. Uyu mukecuru abona ibyo byaza. Umukecuru wiki ku rugo rw'iwanje wamuza kunsuhuza. Erega n'umupfakazi uramenya ko kunsuhuza usuhuza unkorera ikibi. Hewe, apfakaye rero uwo ari we wese ashatse ku None arafise inka bugaburira. None Arazogura inka. None kurinda mutama wanje abutera umugambi yabutereye ni ukuvuga ko jewe ntawubona ntazowukora. Ukagura inka nawe. Nzoyigura. Reka kwere. Nzoyigura ntabuze. Mata. Wowe wayiguze ibyaje kwa kazi. Hinge mupfasa, jewe rero numvise induru ndi muhira. Canza kuraba jewe ico nashaka kukubwira, nagomba usaba ikigongwe uwo muvyeyi. Nsaba ikigongwe uyu? Ego. Akagaye kiwe nako ni rya mbere ni rya kabiri. Ntumusaba ikigongwe? Saba ikigongwe uyu? Eh. Jewe? Eh. None abagusumba ntibazogucovya. Yeah. Ahubwo ngira yaguye mu muti uwo muntu. Niko ameze, waranteye amagorwa ngira n'umugabo wanje niwe yamwishe. Jewe induru inkuye muhira canza kuraba, none n'akazi kiwe akengereye kuko ndi nyumba kumi canke kuko abona ndi mukecuru azo abari imbere nzoraba ingene abagira. Jewe ndayibandanirije kizima mama atakwikiye hano. Ndumiwe. Waje gutonorera ngaha? Ego, urahanyarutse. Eko, urazi izuba rihari. Oya, rirarenze mugare kajyake hazindutse imbeho, icara aha nawe. Nguteye inkuru. Aho. Urumva telefone yo kwa Mushushwe. Ngo yagutelefone ko bari? Ivuze yuko ngo ntiweza kugenda gusubira umwe mwene wacu hari buhera amaso, ngo nintabaranye nyaruke n'ingoga na n'ingoga. Bikira Mariya ma! Hewe, byari byiza mugabo je ndumva umenga biragoye. Biragoye nyine muga ntangora, ariko hanyuma kandi ikindi nagomba kukubwira, mata y'ibyo azokubwira byose vyerekeranye n'irya nka ubikore nk'uko abikubariye. Oya, nzobikora, none sinzi ko muyisangiye. Yego. None canke hari ibindi azombwira? Si ukwahira n'impene mbona nazahiriye. Eka, si ukwahirira gusa, arashobora no gukinirwa kwijana kwa muganga. Kwa muganga naho yabimbwiye kare, nzodungika umukozi canke ndungika umwana amuyoboze. Hanyuma rero urumva ko atakundi nahitwamo nareheruka kera, ndemeye kuzogenda. Oya, nukugenda. Kumusubirira. Ni ugukora nyene umuntu akaraba ko yokwiyungunganya. Yego, ubu rero ndagiye kuyitegura. Ego, genda witegure. Nagize intengwa nshya ndazireka nze kuraba utuntu uzogenda witwaje. Ego. Hewe, gira ningoga je ngenderega ngaha ngomba kugenda. We ntubona nk'ubu ko bantebeje? Erega jewe ntibamputagiza. Utagomba ko baguhutagiza, wicara mu kabara hama ukitonda, washaka ukararaho. Aka n'akabari mobile, nuko utazi ivyo ari vyo. Oya, sinkabimenye, je gusa nkeneye kugirira ningoga hama ukameza amafaranga. Icyo womenya, ibyo ari wampaye nako niyamusezera kadi zimeze nabi, zirabishe. Zirabishe? Eh. Iziryoshe n'izirya zo muhira iwawe. Eh, raba wabonye, raba wo. Ndaba just Irahishe. Reka kuyisuka ko jewe ndaku. Hemwe. Urashoboye kunsasa. Kunsasa. Jata kubarire. Nahita amafaranga cyamara nigire. Ico womeye nta faranga ndaguha. Kubera iki? Ntaryo ndaguha je. None wantuje kugira ugira iki? None wagira ndiko ndakoresha. Wandesha wengu njane. Muhira. Eko kweri. Muhiri wawe. Wewe. Nta muhira mfise jewe. Wewe. Ndakapfa ntabaye umugore wawe ndakapfa ntiyishe. Wewe no umugore wawe kabuki wewe wamujawe. Wapfuye shako nakunywera inzoga. Ko wanywera inzoga. Ndakoreye Ko sinkuriha. Mpereza amafaranga yaje rero. Sinkuriha rero. Urayazana je niko ndakoreye. Ihendo ryo koreko. Ihendo. Genda. Ihendo koreko. Nako bindi urwara bakutayampa neyo nabi. Wa mujinga ni wowe unimwe ivyo utariha. Po. Hewe ndakubwire. Ntaco. Nga nibwire ikidahura n'imisozi je utora. Ngo kwangu sinzigiye. Gutera. Indira. Wewe wabonye. Uriko urasanzaza wewe. Oya, nani nzi kwiye. Ceza ni. Ndakwije. Oya, ni umaze kujya umaze gutera gatatu. Nteye gatatu. Ukwiza kane, ukwiza kane, Akakagira ukwiza kane. kane. Akakagira kane. Ukwiza kane. Aka kagira kane. None wowe ni wowe ntushobora ntibikunda. Aho. Twagiye. Mbo, oya reka ntaco, reka ntaco. Garuza. Garuza. Kabiri. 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 Oya, oya, ngiyi. Oya reka nere nanje ni jewe. Mbanza. Emwaho. Bashe. Wakina wareka. Oya sha opo. Hasigaye rimwe. Rimwe. Hasigaye rimwe. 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 Kabiri. Oya. Nucuza byose. Reka ndakwereka. Hasigaye tera rimwe. Eka. Nahejeje. Nayo wotwara. Nahejeje. Nayo wotwara. Aho nabitwara nabiriye. Uraraba nawe gira uruhuke. Mpanake. Rindira. Rindira. Oya, unijewe, unijewe. Vuka. Ego, ego. Ine. Tera kabiri. Gira kabiri. Uco bibuka byose. Gutya. Gira. Reka kuguga umuntu umugabo. Okay. Wabonye? Zose Oya, ntibikwiye. Ntibikwiye. Na. Amwarana. Subizaho. Subizaho. Sigaho. None bana yo ntwara ibintu byawe. Nibiki? Ntashobora kuntwara ibintu byawe. Nibiki mu Ntashobora kuntwara ibintu byawe. Oya. Ntashobora kuntwara N'umwanya muvuga. Hano hari ibintu byanje. N'umwanya muvuga. Shira ngaha none. Namenye ibyo muri Shira ngaha none. Muriko mukina. Shira ngaha nashira ngaha. Muriko mukina ibintu bitemewe n'amategeko. Murabizi. Akamari karabujijwe. Umuntu akoma induru abapolisi. Akamari ariko ibirato. Ariko ibirato. Ngoma induru bazi. Oya reka nyagura ibirato mutaka. Akwamure Munyakira ibyo bintu byanje. Akamari n'umwanya mubihishe nabibonye. Nimeze yuko ibyo bintu mukina. None ibirato Nimeze byanje yuko none. bibujijwe. Ivyo ndagutwaye. Mubandanije ndahamagara abapolisi. None munyakira ibintu byanje. Murazi yuko ibyo mukina bitemewe Munyakira ibirato byanje none ngo abapolisi. Ndahamagara abapolisi. Abapolisi. Ndakomeza abapolisi baje. Nabo wabyaye. Murabyumva? Ndahamagara. Uhamagara bande nabo wabyaye. Je nabiriye. Murazi yuko ibyo mukina bitemewe n'amategeko. Reka mpamagare abapolisi. Reka mpamagare abapolisi. Baba abapolisi nabo wabyaye. Reka mpamagare abapolisi. Mwamihimbira imwe. Bakagenda batabajishe bujishe ndababwiye. Po murabona imihimbiri. Murakina ibintu babujije. Hewe. Hariyo akanyota bya byumpu bidoda. Yonaga. Mwahora mugira ngo abagore nimwe musenya abagabo ntidusenya. Abagabo natwe dusenya iziboneka. Lemwe ni uzikorera mbe. Nari ntibonye ko natera ikinga. Yego. Mahoro. Nta mahoro. Oya nukuri. Ya nshuti yanyu. Kera. Inde. Umwe Redekunda. Redekunda. Yemwe myaka. Yamaze gushengera n'ivy'ukuri. Yapfuye. Yego. Redekunda yapfuye. Yemwe. Yahise. Mbega mana nkakubwira ko izi mbeba zandiriye ku mupira aragasema nawe ugahari. Impuzu ngaha mu nzu ntitukigira nini. Jana naronse imbuni nukuri kw'Imana. Oya, nta kundi nukuri urumva kaba kabaye. Aha nico cari kinjanye ngaha kubabwira kugira ngo Yashitseyo nukuri atari vy'ukuri. Imyaka Yewe Mana imyaka nzima nukuri. yo. Ya. Hama mwiremeshe nta kundi. Mbega yemwe we Byashitse Mana nta yanjye. kundi. Yego. None ga yemwe tugire gute bamaze kumuhamba? Oya, kandi arico cari kinzanye kubabwira kugira ngo namwe muje kumuherekeza. Yo mukama ukuntu yankunda yemwe. Habaye nukuri ico nari nje kubabarira. None gasha tugira iki? Je ngomba nce ngenda ku maziko. Turahombye umugenzi w'ukuri. Yego nukuri. Turahombye umugenzi w'ukuri sinkubesha. Jewe nciye mbandanya kugira tumujane nta kundi. Nta kundi urumva kaba kabaye. Yego. Naje nciye ngenda ku maziko. Hehe, umugambi nari nariyumviriye wari ushobotse wuko ijya nkano imuzuruma pe, kuko icabona kirapfuye, ariko ingorane ihari amasezerano twandikira niyo nzoyacahe n'ubundi aracambereye intambamyi. Ayaya. Suza, bimeze gute gasha? Ntako bimeze. Aha nukuri umwana yaremvye ntiwora. Yaremvye. Nge muganda guha agatebe ntitwoganira uhagaze. Ubanza uruhuke. Ingwara z'abana kenshi umwana ahora aruhukiye iyo yigiwe haruguru, nawe bene utwo tungana gutyo usanga Heraba wicare ngaho. usanga tuguma tugwaragurika. Uraje nukunkubitirako mukama. Aha honyene bwije. Ndarondera iyo nja niyo mva nkahabura nukuri. Umwana yaremvye ntiworaba, nabuze ico mfata n'ico ndeka. Nabuze iyo nja niyo mva nukuri. Aha nirirwa. Nimujane kwa muganga. Yicaye uko nyene reka sharika. Aha sha. Kutigabira agatsindwa umwana wanje ntaba yatsinze yasinzikaye. Nukuri narahize urupapuro muri ivyo bipapuro yarundarunze umuyoro. Urarubura? Naraherewe nukuri ko ntazi gusoma. Kwa muganga utatwaye igipapuro ntibakwakira, kandi igipapuro kiriho. Kirahari? Kiriho. None ukabuzwa n'iki kumujana? Narahwebukije ngo ndabe ko nobona na indabura ntayizi. None biri ngaho? Mukama biri ngaha aha nyene hafi, kare nari namye nsura ndaba. Genda uzenda ndakurondera. Ngenda kuzanira urabe. Genda uzenda kurabira umutarukane kwa muganga. Mbesha biri na kure, sinari kare hose sinari namye nsura ndaba nkabura. Ehe ngibaho nari natereye. Ehe ndabira. Niho buganda. Asha, aho bitagira inzira n'amaboko, amaguru n'amaboko, ibitagira umutwe, byose yarundagira ngaho. Ndaba. N'ibitabo wewe ko baracashobora gusoma. Umukama ewe Mana y'ubushobozi ntiwomfasha akaruntorera, mbega Mana emwe reka nukuri woba ukoze nka Niho bavuga abantu. Nk'umukaga mukama wanje n'ibitabo. Ndaba umpa amazi yo kunywa. Ubu nyene ncanyarukira kwa muganga ngira haba ku mugoroba baramuvura n'amazi yoyo basha nari nayavomye nari natamye. Inkera bayigwanjesha. Akira. Adi. Ashe nagizuba najewe riranyereka n'indembira mukama w'ikigongo. Ehe. Ncamba nda. Ihe ngiki cya gipapuro naco nyene ngiki. Ndatomboye. Aha naho ari ku ruzuba. Ncamba kuja kwa Mari. Basha. Kwa Tereza ntize umutaka. Gira ibintu byose bishoboka kugira ngo Ngenda ndanyara- umutarukane. Aha rero genda bandanye. Ego bandanya. Nanje sindanaguherekeza. Aha ngomba nce ngerageza uburyo. Oya sha gasimba. Ewe sha. Hewe. Amakuru gasha. Ako nyene karayerera ntiworaba. Mukama, abantu boba benshi. Nge mbike bino bipapuro mwebwe, umwana wa nje ndamujane kwa muganga. Abaga baga abagabo. Bagabo tuzonywa isongo, bagore muzonywa impeke, abana barya imihwi, twikubitira umwera. Ego nukuri hano kwimatayo. Sha, warazi ngo ntituzohura. Aba basazi n'ibyo bavuga. Aba ba Aha ndapfa gutwara n'undi munsi tuzohura. Kidahura n'imisozi wewe gusa. Tegerezwa kukubatiza nawe wumvirize. Umviriza. Ati wewe ko no kubatiza nawe wamucinga we. Urabona? Warazi ko tutazahura mbega jewe. Ndahura sha n'imisozi. Ntazora n'undi munsi duhura umeze gutyo. Shera abana bawe barya utwo natwo. Po. Ntazora n'undi munsi duhura umeze uko. Tukabanza tukihura. Bwira abantu batuma arega babo ntibazi n'ico Imvura y'uno mwaka yari yakansheshesha, urabona bino biharage ukuntu byabaye. Yo! Soza! Ubwo mwene umugabo wawe murarya. Turarya, turakarya. Ubwo murasaki. Ukabura kudafyura amaso n'ibiki none? Ngo urabe ibinyabwoya vyanyu ngo ni impene ayo zimbuririye imyumbati. Nagira zayisoromye riyo. Hewe, kw'izina ry'Umukama ja uno munsi turahuza ubwayi mwene umugabo wawe. None je sinari nazi. Ubwo mwebwe murasakira murarya mwene umugabo Kubera wawe. ikaho tutarya. Bikira Mariya mawe, ngo urabe umurima wanje ingene ziwanza. Ubwiza ndakubwire nizaba zayonye uzugira make. Yewe. Uza wisarisha bigeze. Ndakubwire. Ndakubwire. Ubwo musasi, ubwo musasi. Ndakubwira gasuka. Naho usomba ndakanywa n'ukuri kw'Imana jewe. Reka yumva imyumbati yanje. Imyumbati yanje ntayimaze. Ibinyabwoya Mukira mutagatifu ubwo. Urabona kuntu kifyuza amaso nk'impuze. Mupfaso nibiki? Ubona ndi umupfasoni. Uri umupfasoni nyene, yuko uri umupfasoni wari kuzugira. Iyo mubona ko ndi umupfasoni nimwari Reka nawe. kunyoneshereza gutyo. Aho vyitaharengukirana agapfubafuba. Reka twinamakiga mupfaso. Impene zanyu ngo noneho n'ibinyabwoya si impene. Iyo utiyambaza impagahagahoho ngo Jesu. Imyumbati yanje zavunaguye iyindi zirarya n'ukuri kw'Imana. Nagira zayisoromye. Uhashitse uri umurimyi n'ukuri kw'Imana birababaje. Hewe, tubabarire. Urabona Niba hari ko? ibyo vyonye turaza kubiraba hama tuze tuba. Oya n'ukuri. Mushingana. Yego. Kubera uje uciye bugufi. Atari iyi Oya, nkorora y'umugore wawe. Oya yuti. Atari iyi nkorora y'umugore wawe. Ndagusoneye. Ibiharage vyanje iyo atarengukira wabindi. Ndagiye. Ntiwifyuza amaso. Nagira ntugenda, nagira urara hano. Urabona ko ubuntu bwose atako bungana, atako bureha. Eh, ako karakaza mugana we buca bugufi. Oya n'ukuri kose asanze mu rugo iwanje ga. Bene ako kugahanu uriyorosha. Ntiyorosha siko abantu bino bo bugiye urabiyorosha ko uwigize ikivumbu bakuyoza umwavu. Nagomba ndamwereke nanjye iconze. Ahubwo riho, ahubwo urangiriye nabi ntaco. Hari abagore n'utugore. Emwe. Nawe ukigira mu ntambara gusa n'ukundamutsa oya. Mahoro. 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 Ni intambara ngo niyo ndakubwiye utaza. Oya karya kagore twahuza ubwahise ndakubesha. Erega barabona umuntu bakamubona amatwi ngo ni mbere. None ndaguha agatebe canke uruhuka? Nta gatebe, sinicara ngaha, ngira nje mu nzu duhukireho kandi sintebaho naho nyene. Ngira nje nenda kuraba inka yanje nyawe. Oya urabanza uruhuka, uzogenda kwiraba n'ejo, none harahiraye. Oya norara ntagiye. Oya ubanza kuruhuka. Bizogenda neza. Gato. Yego. Karibu rero. Yego. Basanga nagize urupimo rutariko. Bo muduha bo kwa Matayo. Yego. Yego yo. Urabiringa riki? Mahoro mahoro. Amahoro. Mahoro. Ehe. Iminsi myinshi. Myinshi. Asha musanze ndiko ndaringaniza tuno duti n'akantu ngomba kubaka. Yego. Basha umuntu uriko urabigira. Basha. None. Iyo mwahora byagenze neza. Byagenze neza. Ubona narigiye gusubira kwizamu. Yaragarutse. Ndanje ndaza. Narije kuraba ya nka yacu rero. Narije kuraba ya nka yacu. Inka yacu? Yacu canke yanje? Yacu. Yanuze ko tuyisangiye. Dusangiye? Ivyo vyo ni. Ijya turayisangiye. Inka ntituyisangiye. Ijya. Twacanze umutahe ryari. Inka ntituyisangiye. Inka? Nyambara amashinga abandi iyo bahora. Inka twaguze tugashiraho n'icyabona naho capfuye. Tukandika n'urupapuro ntivyemeye ko tuyisangiye. Ubwo wumva umutwe ukomeye gayo. Ariko ubwo nta nisi wavuye muhira marimarima ngo giye. Inka ntituyisangiye. Nyamba bakuntu. Ni malaria urwaye. Ahubwo ni wikwa inka ntituyisangiye. Ijya nka ntidusangiye nta n'ikintu ufise ko. Inka ntituyisangiye. Ryari? Twarayigura. Kampaye. Inka ntituyisangiye. Twarayiguranye. Ivyo tumva. Ko tuyisangiye. Inka twaguriye hamwe n'urupapuro tukandikirana n'uruvyemera ko tuyisangiye. Nawe urazoruzana. Ngira ndayikureyo. Urazoruzana nawe. Niho kwari ibyo ugira. Usangiye iki wa mujawe? Inka ntituyisangiye. Usangiye iki? Oya nimuvuga ivyo ari vyo. Uyu twaguriye inka hamwe urupapuro ndarufise. Hanyuma ngo inka agomba kuyisangiza kuyitwara wenyine. Bandikira ntihabona nde? Jewe ndababwire. Nyambara malaria Ko uva mwandikiraniye urupapuro, jewe uko mbona muzobishyira imbere y'abagabo, Kizima yifitiye urwo rupapuro ahari abagabo ntihagwa ibara. Arukuye nawe arazoruzana. Azoruzana. Mira mu rugo nyambara malaria urwaye. Maraya niwe uyigwaye ugomba kutwara iby'abandi. Oya Ugomba kunyaga iby'abandi. nta mamalariya ngaho. Genda mvira mu rugo wa mugabo. None ko mwari bwanika Oji. Mvira mu rugo. Sha. Mworohereze. Ngira n'amashinga yanduye. Mworohereze. Iyo yahora. Amashinga ari muri wewe. Wowe niba muyisangiye muzoguma muyisangiye urwo rupapuro Kizima rufise Uyisangiye he? rizoja imbere y'intahe. Mvira mu rugo. Igire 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 di muzobishyira mu bagabo. Ndahuye n'umukoshi aho nguvuye kuvoma mwabisuma mwe inka yacu murariye niho mwarinze mubura ibyo murya mujyana imbiga z'inkono. Ahubwo we nta rugombe ko wariye. Inde jewe uyu? We nta rugombe ko wariye. Jewe? Utinki. Sha! Ubwo nukuri kose inka yacu muragiye ko muratandaguye muramaze. Aho nk'ubu nta n'isoni ibyo batera. Mwe twari dusangiye inka mwebwe. Iyo tutayisangira nari kuyikubarira. Mwagira inka dusangiye. Ukabura mukabura icyabona. Mukabura n'urupapuro. Icyabona mwarakinize murarya. Urupapuro murutuma igifaro katurya katurya byahe niko nataco wiyungu. Mwabisuma buguma butumye. Kwitwa ngo mwagomba kutwiba mwibaza ngo turi abana. Oh, nikabajya mwigira ngo murabahingasha. Noneho rero uri kurishima abashimana bagose ngo hajya mwaradishoboye. Ndakubwije ukuri. Ndakubariye ntakubesha ntutunungure bwari ubutumwa. Ntacyo uzobona ijyanye ngenda kukubesha. Ntacyo uzobagira ntacyo Uragaturike uragapfa. Urakarufa wa mugeserawe. Ego kintere kunyaye bagada kwereka. Urakarufa uragapfa wa musatsi we. Washitse no gute? Mahoro. Yewe. Wena sinakubuza ahantu bita mu magara. Yego. Mama we. Je mbere ndatanga sinenzi ko duhurira ngaha utembera muri izi nzira zino. Si wacu. None washitse no gute wewe? Je naje kuraba umugenzi. Ah. Hariho umuntu twakorana hariya ibuhenda amaso. Hanyuma rero yaragize urubanza, yarantumiye nibwo nari najeko. Rero nariko ndatembera aha ndabe nyene tw'intara, ngo namwibera n'ahantu heza. Yego naha hariho. Be nako nyene. Hariho umuntu ava iwanyu je yari yambwiye inkuru zawe. Ivyerekeye inka je numvise ngo barakwivye inka. Reka sha sigaho reka. Inka barayitwaye twagiye no mu butungane ndabura ndatsindwa. Ariko rero sha naho natsindwa urumva. Hatsindwa nibwo bakurikije ubutungane ko nabuze icyabona mburi turukete twa twarandikiraniye ndaheba ndebera agatsinda. Urumva rero ntibizoherera ngaho. Mubisanzwe naho uvuga ko bitazoherera ngaho. Ikintu no guhanura kimwe. Uzorabe ntibigukwegere gukora nabi. Kubera abantu benshi je mpora numva nabo mpora mbona. Benshi iyo batsinzwe usanga bagiye mu vyo kuroga, mu vyo kwicana. Gusa muga uzoraba Imana izo. Ngo ikibi ntakora ikibi. Biri ngaha mu mutima iwanje. Ego turabonanye. Yego n'agasaha. Tuzosubiye. Asha, imyumbati iragamye. Oya ngira wariye kuri bunwa bw'inkumi. Tubonwa. Ndakurabira umusosa bw'inkumi muki nk'ubu unyakaremba katarahera. Utegerezwa kugama muga nk'ubu mu biharage ntuza kugama. Mbwa mayina nanje mvuye kuvuga si cane. Mwebwe. Sabwe. Uraduha. Yego. Mahoro. Mahoro neza. Mahoro mahoro. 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 Nyine bazanira agatebe. Yego. Ni amahoro. Ni amahoro. Tugenzwa n'ineza. Yego. Eh, Nta ngorane. Ni vyiza. Imyumbati niyo mugira muteke. Yego. Murakoze cyane. None mugenzwa n'amahoro? Yego tugenzwa n'amahoro. Yego mugabo. Jewe nje mva ahantu kure. Ama niyumviriye ukuntu nsaba indaro mbona ngaha umenga birashoboka. Nari nje rero kubasaba indaro kuko ndafise urugendo nzoja ko ejo kandi nkaba nari nsanzwe ndushe nico gituma natse indaro. Gusa ngo indaro nta ngorane ngaha imyumbati bagomba bateke urarya nta ngorane mugabo ikintu kimwe gisabwa urakizi. Yego ndabizi. Ni ukuzana ibyangombwa umuntu akaba ko mufise ibyangombwa bibaranga karangamuntu. Karangamuntu. Ba karangamuntu no kuri ndayifise. Yego. Ngiye. Oya niwe. Naba ni jewe. Yego ndakujana aho umuntu aca agenda abibwire abadutwara bamenye bo turaje ibiro nivyo bisabwa ikaranga mu kugira amenye bo baraje uwo ari we habaye akagorane bamenye ingene bifata. Oya nahaje nzi yuko byose bishoboka. Yoze, yoze. Ah, nahantu kw'irembo ubona hari igiti kirekire cane. Hariho n'ikawa. Okay. Bariko bara. N'umugenzi. Yariko arandondera ahantu ndi. Hama barabasasira mujyame n'imyumbati mufungure nta ngorane. Hano kuri muzoba mukoze. Erega burya gutanga indaro birafise akamaro kuko uri umuntu utama akamenya ingene bigenda. Ndaba umucanga ko wazimye. Nongere ngere. Namwe uri sapa. Ura. Ndi hano. Gakega. Mahoro mahoro. Gakega. Ni impore. Ni impore. Waciye uhamenya buno nyene. Naciye ndahamenya. Kandi kugira telefone ni vyiza. Yego kabisa. Sinari kumenya ko atsi indaro ngaha. Hanyuma rero ndiko ndihuta kuko nzanwa n'umuntu n'ikinga. Sinakubwiye ko zirya mari ubu zigoye kuboneka. Raba. Oya ni neza ni neza. Ibonye. Naha ni sawa. Okay. Ngumiriza muto. Ngumiriza. Yego. Hanyuma rero akarumu kabonetse utundi. Nzoca ndagutera akamo. 200. Ni 200,000? Yego. Sawa. Hanyuma rero ndagiye, nihaboneka ibindi nzokubwira. Yego. Rero ndakwereke utu rero, uratubona? Tubona. Eh? Wabonye ko ari cyo kimwe n'utu? Utu rero nitwo bakoramwo n'ubutare, bakoramwo aya matelefone ubona ayo hamwe n'amaordinateri. Mama, abantu muzi. Wabonye aka ko ari 100, aka nako ni 100. 200. 200 ahatekeye arajana. Ashaka. Hanyuma jewe nariko niyumvira yuko uza kunyereka aho hantu, ukaza kunyandikisha, hama ntindakwereka aho tuba turateraniye. Niwe uhazi kwanza noneho. Nta ngorane. Tugende. Yewe, uza kudusanga hariya kwa Mariko. Hewe, ubwo hariho ibintu byandiganiye no mu mutwe wanje ntabyumva. Vy'ibiki? Iyo nca hose, ndi mu nzira hose, aho ngenda numva mu mutwe wanje bitameze neza. Ibiki? Uri umushinga ntangana gutyo, urakenyeye uruhande rwose rw'inkuhebere Matayo, n'ukuri kw'Imana, kandi mwari mwateranije amafaranga. Suzana, ndagusabye, namba unkunda uretse kumbwira bijya bintu vy'inka. None ndabibwire? Ubundi ko ari we nkwiye kubibwira. Ivy'inka vyaciye mu bashinga ntahe, naratsinzwe, urumva? Rero ndagusabye, urupapuro ntabwo uzi n'ukuntu rwatakaye, byose navyo biri kuri wewe. Je naruta ahantu ufata ibipapuro bifise ikimazi n'ibidafise ikimazi byose ugapoperanya, nta n'uwuzi ukuntu. Mva mu maso rero, mva mu maso, mva mu maso. Nanjye ndagiye. Uko no Ndahevye. kunkora mu Kuko nkovu. hamwe no kuba ngaho ndumva ndaza yuko bitomerera neza. Mwanya wese ivyinka, ivyinka, ivyinka. Jewe nagira ngo inzoga bwabo urazibasha cane. Oya, nta nyinshi ino. Namahoro. Mahoro. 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 Mahoro, ni impore. Yego. Jewe hariho abantu narondera, bambwiye bari ngaha bafise imari. Iyo bari mwebwe? Ah, ni jewe. Ni wewe? Mm. Turabe. Basha, ni jewe. Aha rero ni 105. Nagira na dutwara twose 105. 105, ni 105 kamwe. Namwe muvuga mwongorerane, umengo ni ibyiba. Kantwara aka kamwe, none ko niho kangopesha. Ahubwo peshe ntakuzi. Oya, ko kuko nsanzwe ngira uba ngaha, nzoca ndayakuzanira ngaha nyene. Wewe mpa amahera gusa y'ako kamwe. Aka kamwe gusa? Eh. Oya, kangopeshe di. Ntakuzi. Reka mve gutwara aka, ntaco mugako nako kukanya ni ideni ukabika ahadata. Nzoca nza kukatora nakone, ni 105 arakwiye, niba uriko uraharura. Okay, nivyo. Sawa rero. Ukabike neza, ukabike neza, nzoca Oya, nta ngorane. nzoca nza hirya y'ejo. Sawa rero. Urakoze. Sawa. Yewe, kabona ibidandazwa biri kwinshi. Urumva kamwe gakunguka ko 50,000. 50. Erega sha, urazonshiramwe nanje muri urwo rudandazwa. Nivyo ushaka? None bibaye ibigoye, uberondera umutahe. Ndafise inka, ndafise n'ikivi co mu mwonga. Nzokwemera ngurisha iyo nka n'ico kivi, nibaza ko umutahe ntazowubura. Uje utwara akagasigaye, uravyumva? Hanyuma ujya avuze ngo azogaruka hirya y'ejo, niwe uzoca ugurisha nawe. Ngurisha, ariko ngiye gutungana. Atakuguriye naho, nzokuronderera isoko, ndakuronderera abandi bashobora kugura izi mari. Basha, ngiye kuba umutunzi kabisa. Rero ndakwereke, ndavye umutima wa ufise, ukuntu wampaye indaro n'ukuri ukamfata neza. Basha, jewe nikomeze. Ndakubwire, tugende nzaho guha icupa. Mbe Amstel wowe urayikunda? Oya. Amstel ni iz'abasirimu. Ibiyeri. Ni mwera kayeri. Je nibaza ko twogenda. Yingo sha. Yego kabisa. Hanyuma rero umushinga ntayo Yohana, igikorwa wadutumye twaramyoye. Hakurikije intumbero nabahaye. Yego, kurya nyene kandi vyagenze neza. 250,000 kaya. Basha, mwagize neza n'ukuri, namwe reka ndabaha agahembo kanyu. Reka twagakoze tukazi. Rimwe, Turagakwiye. kabiri, gatatu, kane, gatanu. Emwe, murabo gutuma. Mwarakurikije intumbero nabahaye. Yego cane. Akira namwe. Zana. Urakoze. Murayabonye? Turayabonye. Turagabura. Turaza kubimenya. Turagabura. Bayi rero. Yego. Yego. Sawa. Nuko. Kandi gamwe kibaza ko nagira ubwenge. Azoba gisubira. Hewe karashize indani bijya bintu bihere kurya. None ugomba ngirene? Ujujute kugeza hiyo kandi ujya muntu waramubonye. Karashize ingani ijya nka n'ikivi cy'ubwatsi bigende kurya nyene. None ugomba ngirene? Uje guhiga ujya mugabo. Ndamuhiga hehe? None ujya yo kuyobera kumenya. Ndamurondere ku Nta karangamuntu yaguhaye. Karanga muntu yampaye, none niyo nagumanye ntiyayitwaye. Urapfa umutembera igihugu cose urabe. Canke abasuma mbere nabo ntuzi yuko bagirana nyinshi kandi Oya, n'ubujuju bwawe. Ubujuju. Ubujuju. Yacu nkora mu nkovu. Inka ikivi cy'ubwatsi bigende potereya. None ubona nogira byagiye. Basha, oya, Jesse, ndavyemera. Ko nagira Nyomba ari ngo tugiye umugambi gutura. mwagize. Eh? Nyomba ari umugambi mwagize. Twagize twe nande? Nujya musuma? None. Ubwo aho natanga amahera we ntiwabona? Naho nabona. Eh. None nomenya ibyo mwagenda muravuganira hamwe ku kabari. None hari akabari ngo jewe ubona ngira? None wubaje ko bajya? Wokagira ubu wonwesha ayikuye. Hajya nagombye gutunga ni ugashansanga barampenze, nta kindi. Umve ndakubwira. Eh. Jewe utaronse irya nka nakijya kivi cy'ubwatsi ntizudoteka ngo bishe. Bijya hebura byarakubiswe n'inkuba, baranyivye sha. Je mbere ngomba nigire. Ujahe? Hmm? Ujahe? Jewe Eh. iyo nja ndahazi. Uca ujahe? Je ngomba nigire mu mirima. Nawe eh. Ngomba je mu mirima. Igenda mu mirima nyene, abagore niho bavuga ko atabwenge mufise. Ha, oya, ibyawe biragoye kumenya, umurondera utamubura, kuko jewe bijya bintu jewe ntavyo nemeye. Nahora nigira umunyabwenge, naribwe pe. Inka yanje kwera igenda uko. Huu. Sha, nagira ngo Yohani ndamushoboye, none he nanje namunkoreye ubusa. Oya basha. Aha rero ngaha urabona iki nico niraririje. Kumutagariva. Riva numvise ngo Yohana ahavaza kungendera, nkiyumvira Yohana ikimuzanye ngaha n'ingene ibintu byacu byagenze. Iki nico niraririje. Umve rero ndakubwira, nukuri numwitegurire kuko nta cyiza kimuzana. Yohana aje ngaha Oya, niyo ingene byagenze ibintu byatwe nawe. Aha rero reka ndakinyegeze iki ndaciraririze, ndaza kuba numva Oya, ibimugenza. Nta ntambara iba nto. Basha, hemwe basha, nditeze. Nimumwitege, jewe ndagiye. Ndaba ndumva uko mwabigenjeje. Basha, urabyumva. Eh. Eh, natazana igitero nabona ntananira urya niyaza kungumuka. Ntumwivuna. Eh, mama Matayo. Mata. Sa. Kuyivugana. Yego. Kubega uragwaye. Oya, singwaye, nikomeze. Kubaho rukerebutse. Eh? Kubaho rukerebutse. None kerebutse nuko nyene. Eh, urabona rero ntugire ubwoba. Ibyabaye byarabaye. Urabona nifite waranyivye. Ikimbabaje nuko wanyivye nawe nturye. Basha, sinariye, barakampinyuriye. Barakaguhinyuriye. Hanyuma rero ntisinje guteba. Icari kinzanye rero. Urumva ko bakaguhinyuriye. Barya abantu nije nabatumye. Ngo wabatumye? Nije nabatumye. Zari intumwa zawe? Yego. Hama ico nokubwira. Waranyivye. Je mugasize ngomba kumera nkawe. Inka twari tuyisangiye, n'ubu turacasangira rero mwananje. Reka nguhe igice c'amahera twari twagutse, sibyo? Ndaguhaye rero igice cayo nkuko twari tuyisangiye. Akira yarabe. Kubera agati munyeretse kadasanzwe, nukuri nta gice nemera gutwara. Reka ce ndaguha agashimwe. Nukuri ubwo twogira abantu benshi bameze nk'uko wawe, ngira ngo twaba turi mu iparadiso. Kura ubwoba, nabigize gutya rero kugira ngo iciza gitsinde ikibi. Yemwe ga yemwe, nta kuntu je numva no gushimira, simvise nico novuga. Ahubwo nagomba umbabarire, umbabarire. Ndagusubiriremwo, iciza gitsinda ikibi. Mbega yemwe murazi Uburundi cibare cacu.